Puilano dibor kaham jotono no. Tini ang video kisani bising tiklai phaina nangma khe hai, thanai 6 tarik BJP ni foundation day o je chini PK madam no flag kosom phunuklaimani, o flag kosom phunuklaimani bising tiklai rang chao hinoi je proof, je rang chao hinoi silchamung rimani, abo chini khoroksa sir bo video ni bising tikhlaiwi kaisa saka je 24 ghonta ni bisingo je o rang ni proof tubui phunugwi mankha hwnkha khai bebakno rang kiphilwi rijaknai hinwi. Kintu aboni ulo je nukha ang social media o je Facebook o fake account bai kaisa chini Borok National hinoi fund hinoi kaisa receipt chwng je khlaimani abono bo phunukha je 10,000 taka bo rikha hinoi. O borok wngkha bole Kailasahar division phaisingni Demsora Kochusora ni MDC mwchang Dhirendra Debbarmani buphaio. Tai khoroksa tongo boni buphai wngkha khai, bwta wngkha khai ex BIC chairman CPM ni kwchamni. Hwnkhe boni slai kusu wngkha bole Birojit Debbarma, boni mung khai real, Facebook o khai bo Langma Tiprasa Debbarma hinwi sio, kintu boni real mung wngkha khai Birojit Debbarma. Hwnkhe tabuk phaidi je bo token aro 10,000 taka je TPF no bo chubakha hinwi je phunukmani, aboni receipt mura ani thani bebakno tongo. Ang Kailasahar division ni agi primary ni ang finance tongmani. Hinkhe aphuru ang bini dara bo chwngbai baksa tongo, boni mung khe Komol Debbarma, bo chwngbai baksa tongmani. Hinkhe ang aphuru bono receipt khlainani hinoi riwi rikha. Hinkhe rimani pore khe ani thani tabuk tongo, naidi lukurok jotono. Oro je ang receipt rimani, obo khai je ang, obo khai je ang lukurokno receipt rimani bebakno tongo, naidi oro je ang boni bwta no je receipt khaidi hinwi rimani, obo iko naidi norok nugano je aro bongni receipt bai chini receipt copy midi mili naidi. Oro ang sungkha bono, o je receipt ri phaiphuru nwng oro tamni bagwi pura blank khlai hinwi hinphuru khe bo sao je ang obo swina rwngya bai ang sudu rangni amount simi swikha, mung swiliya. Hinkhe norok orono no saimano naidi, bo khoroksa rwngya, yangni part no bo narugo tankhano, bo tankha, receipt copy tanwi narwkha. Aboni pore ang joma narwk, ano joma riphaikha borok. Rimani pore naidi lukurok norok jotono saimanano, oro 27,924, boni receipt bo 27,924. Tamo tini oro chini oro khai bahai klai agini 2020 ni chwng oro khai bo wngkok khlaijak. Boni obo chini oro khe bahai klai 10 taka wng, boni oro khe bahai klai 10,000 taka wng. Abono lukurok norok nainai di, bebakno bo edit khlaioi, abono snamoi, edit khlaioi bo bebakno abono chini agi bo TPF no hamjakya, TPF no bo obo hai khlai nosto khlaina nai tongo. Tini bo pura nosto khlai nani bagwi no obo hai khlai edit khlaioi lukurokni swkango bo face khaikha. Bebakno boni abo hamya tai samung sitra obo hai khlai khlai bo Tiprasa rokno oroi poroi tai chini je TPF khlainai rokno bo obo hai khlaioi nosto khlaina nai tongo. Khe norok saimana naidi lukurok jotono oro khai 27,924, 10,500 taka, 500 no, 500 swijakya, 10,000 swijakya, matro only 10 taka se. Khe bahai khe bono aro khe 10,000 taka wng. Je borok 100 hoite, 150 taka hoite, 10 taka hoite, 100 taka ni urde riwi se maya, boni okat se kwrwi aswk rinani. Bo bahai khlai tini oro je wngkha o chini social media o chini PK madam no silchawi bo sai tongkha je 10,000 taka rikha hinoi. Abo bebakno lukurok norokno saimannai, norokno nainai di oro je tongo. Bebak ani thani teibo proof tongo. Teibo ani thani kwbangma tongo, iko naibaidi lukurok. Ang je TPF tabuk 8 bosor khlai je chwng samung tang thangmani, akheno ereng ereng chwng samung tangya. Naidi lukurok, chwng bahai khe samung tang. Chini A to Z tongbaio. Norokni lukurok thane chwng je rang khoksa khoknwi mairung raikha je masa hoite suru khlai chwng 100 200 je namani chini thane bebak TPF rokni thane proman tongo. Chwng proman sara kok saya. Chwng oboni bagwino sana muchungo, koina muchungo Birojit Debbarma, Nini fake account wngkha bole Langma Tiprasa Debbarma, nwng taratari TPF ni thane, ya khaiba PK ni thane nwng taratari khoma sandi, sanya hingkha kai chwng legal action nanani baidhyo wngnai. Abono, abo sawino ang ani je kisa video khlaimani no ba phaimani ang mwthaksinai. Jotono hambai, tai dibor sari kaham.